saya udah pakai dari 2014 sampai saat ini, Alphaspin, Alphameta. Nah, di awal saya pakai itu kesehatan saya luar biasa banget. Jadi saya setahun 4 kali bisa minum antibiotik karena batuk pilek berkepanjangan. Jadi kalau batuk pilek tuh saya bisa sebulan. Nah, minum antibiotik pun itu sampai sebulan. Kemudian batuknya luar biasa sampai saya pernah ronsen karena takut kalau ada paru-parunya terjadi sesuatu. Nah, kemudian setelah minum Alphameta sehari 3 kali, kemudian pakai Alphaspin, itu tanpa terasa perlahan-perlahan itu kesehatan saya bertambah baik. Jadi saya nggak perlu lagi minum antibiotik.